Muy buenas, mi gente de YouTube. Gracias por llegar a tu canal JM Actualidades. Te voy a mostrar cómo hacer un dipolo coaxial. Solamente necesita 3 elementos. Un cable coaxial aproximadamente de 40 centímetros para este proyecto. Un split de una entrada y 2 salidas de 5 a 1000 MHz y un conector tipo F enroscado. Con estos materiales realizaremos esta antenita. Pues bien, vamos a hacer la antena fácil, rápidamente. Vamos a cortar 32 centímetros de cable coaxial. Lo coloca de esa forma, donde está el 32, te va al extremo y ahí vamos a cortar. Guardamos el resto para conectarlo en un conector UF. Luego de tenerlo así, cerramos y vamos a quitarle 4 centímetros, fíjate, 4 centímetros de ambos lados. Vamos a cortar primeramente la goma negra. Vamos a quitar este papel de aluminio y esta parte que está aquí, que es la malla, retrocede hacia atrás. Ahora proceda y quítele esa parte que se llama dieléctrico. Perfecto. Tome ahora aquí esta parte y la puede enrollar así de esa manera. Listo. Ese proceso que hicimos lo hacemos del lado opuesto. Para esto tomo el pedazo de dieléctrico que tengo aquí y hago ese proceso idéntico. Quito nuevamente el papel, retiro hacia atrás, tomo esta parte, giro así, medio giro, giro y hago ese proceso nuevamente. Listo. Ok, entonces ahora vamos en 14 centímetros, en esa medida que está ahí, vamos a colocarlo de esa forma, fíjate, 14 centímetros, y acá vamos a hacer un pequeño giro para cortar exclusivamente la goma. Lo vamos a voltear del lado opuesto y vamos a medir los 14 centímetros nuevamente y vamos a marcar para cortar la goma. Entonces en el centro vamos a hacer esto con la cuchilla y vamos a quitar la goma. Te va a quedar así. Ahora en el mismo centro vamos a cortar en 2 partes iguales la malla. Con mucho cuidado. Cortar esta parte que no es útil. Entonces en el mismo centro, 2 partes iguales, corta tu malla. Debemos de quitar ese forro de aluminio que tiene acá en el centro. Bajamos esta parte para acá abajo y lo vamos a dejar así. Entonces ya tenemos nuestro dipolo coaxial para la frecuencia de 470 MHz. Vamos ahora a tomar el sobrante que nos quedó. Podemos utilizar la distancia que queramos. Bien, vamos a colocar, en este caso yo tengo aquí 16 centímetros. Voy a colocar el conector en el extremo. Ok, instalado acá, vamos a tomarlo de esa forma, fíjate de donde comienza, aquí, tómalo, colócalo de esa forma y donde termina aquí el cable, fíjate, vamos entonces a descubrirlo. Entonces aquí sacamos el centro
Perfecto, entonces nos vamos a quedar con esto para hacer una conexión ahora, que te muestro cómo va a quedar. Finalmente el cable nos queda así. ¿Qué vamos a hacer? Mira, vamos a tomar una punta y la vamos a envolver de un lado. A buscar el centro, vamos a tomar esa punta y la vamos a envolver aquí. Y vamos a girarlo así. Y la otra la vamos a colocar de este otro lado. Vamos a tomar el split y donde dice entrada, ahí vamos a colocar el conector. Y de esta forma hemos hecho nuestra antena. Como puedes ver, es una antena muy fácil de hacer, con cable coaxial, un conector y un split. Así que te invito a construir esta poderosa antena coaxial que vamos a usar en nuestro televisor a partir de este momento.